Baik, selamat berjumpa kembali bersama Artek Channel. Oke, teman-teman, kali ini saya akan unboxing sekaligus review ya. Ini ada sebuah paket ya. Jadi isinya adalah speaker motor ya, MP3 dan juga saklar ya, dimana alat ini saya akan pasangkan pada sepeda listrik ya. Jadi alat ini bisa Bluetooth ya, dan juga ada multifungsi ya. Ada MP3-nya, ada suara klaksonnya, ada suara patwalnya juga. Oke, langsung saja akan saya buka ya, isinya seperti apa dan dalamnya seperti apa. Oke, jadi seperti ini ya. Ini ada dua kemasan. Nah, jadi ini ya, tertulis ada Super MP3. Nah, di sini ada beberapa fitur ya. Ini adalah tombol klakson ya. Jadi klaksonnya itu klakson kayak suara patwal ya, atau ambulan, totot begitu ya. Kemudian di sini ada mode pemindah musik ya, next. Kemudian di sini ada tombol menu, di sini ada tombol back atau mengurangi volume ya. Di sini tombol ada play. Oke, jadi kemasannya seperti ini. Tegangan 12 volt ya. Jadi ringnya dari 14 sampai 80 volt ya. Kemudian maksimal power 30 watt. Bluetooth receiving ya. Berjarak kurang lebih 5 meter ya. Jadi memang tidak perlu jauh-jauh ya, karena antara si pengendara dan alat ini juga tidak berjauhan ya. Nggak mungkin lebih dari 5 meter ya. Oke. Ada USB-nya juga buat ngecas HP ya. Jadi ini udah sangat multifungsi ya. Jadi sambil berkendara, kalau baterai Anda lowbat, jadi bisa dicas ya. Oke, langsung saja dibuka, isinya seperti apa. Yang pertama ini ada apa nih? Tulisannya Cina ya, karena memang ini produk Cina. Tapi nggak apa-apa lah ya. Yang penting kita bisa pakai dan harga murah. Oke, ini sama speknya yang ditulis di belakang tadi ya, di dus ya. Ini juga ada menu-menunya. Oke, saya keluarkan dulu. Oke, yang pertama, nah ini aksesoris yang nanti akan dipasang di stang ya. Nah, seperti ini ya. Jadi nanti ini ada baut ya. Baut ini nanti dilepas dulu dua-duanya, kemudian masukin ke stang, baru dipasang bautnya. Oke, nah seperti ini ya. Nih, tombol klakson, totot ya, bukan telolet tapi ya. Kemudian ini ada tombol next ya, atau menambah volume. Ini tombol play atau pause ya. Kemudian ini ada tombol reverse atau negatif, mengurangi volume. Dan ini ada tombol menu ya. Nah, ini udah waterproofing ya. Jadi di sini ada colokan USB-nya. Nah, seperti ini. Nah, di sini ada colokan USB ya, buat ngecas, bisa buat mutar musik dari USB juga bisa ya. Oke. Kemudian di sini ada slot memori ya, micro. Jadi Anda bisa memainkan musik juga dari micro USB ya. Nah, di sini ada.
jadi komplit ya. Oke, kemudian panjang kabelnya ini kurang lebih 50 cm ya, cukup lah ya dari stang nanti ke speakernya. Oke, kemudian yang kedua adalah, nah ini speakernya lumayan berat ya. Oke, jadi speakernya ini udah waterproofing ya, artinya udah tahan air. Jadi ini modelnya tuh bukan speaker kayak corong ya, kayak toa, bukan ya, tapi ini speaker kayak speaker aktif ya gitu. Jadi ini dari speknya itu katanya kalau memutar musik itu bisa ngebass ya. Nah di sini ada membran ya, radiatornya yang belakang. Nah seperti yang depan ini ada speakernya, lumayan berat ya, makanya di sini tertulisnya 30 watt ya maksimal. Jadi wajar saja, mungkin magnetnya juga lumayan besar ya. Ini kurang lebih 3 in ya, meyakinkan ya. Saya akan coba ukur lingkar speakernya. Oke, ternyata benar ya 3 in. Jadi cukup lumayan ya untuk spek dari speaker ini. Nah, di sini tertulis DC 14 sampai 80. Jadi buat di MP3 buat di motor atau di sepeda listrik ini bisa pakai ya, karena sepeda listrik itu paling kecil 24 volt ya, paling besar ada 72 volt ya. Jadi ini bisa masuk ya di rings tersebut ya. Dan memang ini rencana saya akan pasang di sepeda listrik saya ya, biar kayak Harley Davidson begitu. Oke, ini buat strum ya. Kemudian ini tadi tombol-tombolnya saya akan pasangkan dulu ya lewat soket sini. Oke, udah gitu doang ya. Tinggal ini saya akan pasang ke power supply ya. Bentar. Ini kabel power supply-nya ya. Saya akan coba pasangin dulu. Positif ketemu kabel merah ya, negatif ketemu kabel hitam. Oke, sudah terhubung ya ke power supply, ke aki, dan di sini terlihat cukup elegan ya. Tombolnya nyala biru ya. Berarti di sini ada, di dalamnya ada lampunya. Nah, di sini ada tombol-tombol. Jadi kalau mengendarai sepeda atau motor pada malam hari ini kelihatan ya tombol-tombolnya. Nah, di sini ada tombol menu. Coba saya pisah. The Bluetooth device is ready to pair. Waduh, kenceng juga ya. Itu mode Bluetooth ya. Coba ini ada mode klakson seperti apa ya. Wow. Wow, lumayan kenceng ya. Oke, terus di sini coba dicek dulu. Tombol menu ini switch untuk Bluetooth, MP3 dan FM ya. Jadi menekan tombol panjang pada tombol menu ini akan mengeluarkan suara 3 alarm ya. Oke. Kalau begitu ini terlalu kencang, saya coba ditutup aja dulu ya. Soalnya terlalu kencang. Nah, coba dulu segitu ya suaranya biar gak terlalu kencang. Wis, masih kencang ya, ditutup juga. Nah, di sini kalau long press ya tombol menu, maka akan ada 3 mode alarm atau apa namanya tuh kayak ambulan begitu ya. Oke, itu mode pertama.
Itu mode kedua. Itu mode ketiga ya. Oke, ini buat touring kayaknya cocok ya. Saya pikir suaranya tuh tidak sekencang ini ya. Ternyata lumayan juga ya. Padahal ini speaker bukan toa loh, bukan corong ya. Oke, kita coba mode FM. FM tuner. Nah, FM ya. Untuk volume tekan lama ya. Coba ada saluran yang tertangkap nggak ya? Oke, belum ini ya. Ini FM-nya belum belum menerima siaran ya. Nggak tahu karena antena atau bagaimana ya. Coba nanti saya akan coba dicek lagi ya. Oh ya, dan di sini ada tombol pause ya, pause atau play, dan disertai juga ada tombol telepon ya. Jadi ini bisa menerima telepon ya. Jadi ketika berkendara ada telepon, tinggal pijit atau tekan tombol ini ya, maka secara otomatis suara akan terdengar di speaker ya. Tapi yang jadi bingung, ini mic-nya di mana ya? Oh, ini ada lubang kecil. Saya yakin ini buat mic kali ya. Ini ada lubang kecil. Jadi ini kayaknya mikrofon ya. Jadi ketika nerima panggilan di kendaraan tinggal tekan tombol ini. Nah, ini untuk berbicaranya ini ada tombol, bukan tombol ya, lubang kecil sepertinya ini memang mikrofonnya ya. Oke, teman-teman. Jadi seperti ini ya. Oh ya, MP3-nya belum dicoba ya. Oke, saya akan coba dulu MP3-nya sebentar. Oke, saya coba siapkan dulu untuk Bluetooth-nya. FM tuner. The Bluetooth device is ready to pair. Nah, Bluetooth udah aktif. Kita coba pairingkan. Tulisannya di sini M758 ya. Ini ada dua Bluetooth tapi gak tahu yang mana nih. Coba di sininya apa ya? Nama Bluetoothnya. Di sini tertulis SZ158 ya. Untuk Bluetoothnya. Tapi yang terdeteksi nggak ada lagi yang terdeteksi ya. Coba sandingkan yang ini, mau nggak ya? The Bluetooth device is connected successfully. Oh, jadi hanya beda nama doang ya. Di keterangannya tertulis SZ158 ya. Tetapi di mobil atau di handphone M758 ya. Tapi gak apa-apa, yang penting udah pairing ya. Oke, saya akan coba musiknya seperti apa.